Ke tau lotu. ʻEiki ʻOtua, ke ke tuku mai muʻa ki hoʻo kakai ʻa e fiefia, kae ʻumaʻā e moʻui ʻoku lelei mo tuʻumaʻu ki he sino mo e laumālie. Tauange ke hoko e hūfaki tapu ʻo monūʻia ko Malia, ko ha meʻa ia ke ke tataki ai kimautolu he lolotonga ʻi he ngaahi mamahi ʻo e moʻui ni, ka mau aʻusia ai e fiefia ʻoku moʻoni mo tuʻuloa, ʻo taʻengata, ʻi he palōmesi ne ʻomi ʻe he kau palōfita ʻi muʻa. Tuku atu ʻa e kaveinga ʻo e ako, Kolisi Lolotonga ʻApifoʻou, ʻo fekauʻaki e ngaahi kupu, ʻumaʻā e kaunga e ako tutuku, ʻi he lelei fakalūkufua ʻo e lolotonga mo e kahaʻu na, e ngaahi ako ʻo e kolisi ni. Mau kole kotoa atu e ngaahi meʻa ni ʻi he huafa pē ʻo Sēsū Kalaisi, ko homau ʻEiki. Ko e ʻuluaki folofola tapu ʻo e pongipongi ni, ʻoku toʻo ia meia ʻAisea vahe 7. Pea fai atu ʻe Sihova ʻene folofola kia ʻAhasi ʻo pehē, Kole maʻau ha fakaʻilonga meia Sihova ko ho ʻOtua, ʻo fai hifo ki loto fonua, pe fai hake ki he taukakapa. Pea tali ʻe ʻAhasi, ʻE ʻikai te u kole, he ʻikai te u fealaʻaki kia Sihova. Pea pehē ia, Eni, fanongo mai, fale ʻo Tēvita. Lau ʻe au, kuo mou topono he fakakinaʻi ʻa e kakai, ka te mou fakakinaʻi hoku ʻOtua foki. Ko ia, ʻe ʻoatu hamou fakaʻilonga ʻe ʻAtonai ʻe ia. Vakai, ʻe feitama ʻa e taupoʻou, pea te ne ʻaloʻi ha tama, pea te ne fakahingoa ko ʻImanuela. Ko e folofola tonu ia ʻa e ʻEiki. Saame fetaliaki, Saame 63. Ko e ʻEiki hoku tauhi, pea he ʻikai te u masiva ʻi ha meʻa. Ko e ʻEiki hoku tauhi, pea he ʻikai te u masiva ha meʻa. Ko e ngaahi ngoueʻanga lau maʻuiʻui, ʻoku ne fakatokoto ai au ke u mālōlō. Pea ko e veʻe vai ʻoku tafetafe mālie, ʻoku ne fakanonga e ongosia hoku laumālie. kātaki au he ʻalunga ʻoku totonu. ʻOku ne faitōnungaʻi pē ki hono huafa. Kapau te u fononga he malumalu ʻo e teleʻa ʻo e mate, ʻe ʻikai te u manavahē ki ha kovi, he ʻoku ke ʻi ai mo au. Pea ko ho tokotoko mo ho vaʻakau, ʻoku na fakanonga au. ʻOku ne teuteu ha tēpile maʻu meʻatokoni maʻaku, kae mamata pē hoku ngaahi fili. Kuo ke pani hoku ʻulu ʻaki ha lolo. Ko ʻeku ipu kuo fonu mahuohua. Ko e moʻoni, ko e lelei mo e angaʻofa te na muimui ʻiate au ʻi he ngaahi ʻaho kotoa ʻeku moʻui. Pea ko e fale tonu ʻo e ʻEiki te u moʻui ai ʻo taʻengata. Ko hono ua e folofola, Kalētia vahe 4. Ka ʻi he hokosia leva ʻa e fakakakato ʻo e taimi, naʻe fekau atu ʻe he ʻOtua hono ʻAlo ʻoʻona, ʻa ia ne tupu mei he fefine, mo tupu ko e moʻulaloa ki he lao. Koeʻuhi ke ne huhuʻi ʻa kinautolu ʻoku moʻulaloa ki he lao, ka tau maʻu ʻa e ohi. Pea koeʻuhi ko e ngaahi foha ʻo kinautolu ko ia naʻe fekau atu ʻe he ʻOtua ki hotau loto ʻa e Laumālie ʻo hono ʻAlo, ʻoku ne kalanga, ʻApā Tamai. Ko ia ʻoku ʻikai te ke kei ko ha pōpula, ka ko ha foha, pea kapau ko ha foha, pea tā ko ha ʻea ko e meʻa ʻi he ʻOtua. Ko e folofola tonu ia ʻa e ʻEiki. Tokateu ʻo e Ongoongolelei. ʻa e foʻi kī ʻo Tēvita, toʻo ange ʻa e ngaahi matapā ki he puleʻanga taʻengata ʻo e ʻOtua, vete ange kau pōpula ʻo e fakapoʻuli. ʻO ʻEiki, ʻafio ʻiate kimautolu, ʻa e ʻEiki. Ko e konga eni mei he ongoongolelei toputapu naʻe tohi ʻe Luke. Luke vahe 1. Pea ʻi hono ono māhina, naʻe fekau mei he ʻOtua ʻa e ʻāngelo ko Kapeliele ki ha kolo Kāleli naʻe hingoa ko Nāsaleti, ke ne ʻalu ki ha taupoʻou naʻe poloʻi ki ha tangata ʻi he hako ʻo Tēvita, naʻe hingoa ko Sosefo. Pea ko e hingoa ʻo e taʻahine ko Malia. Pea ʻi heʻene aʻu atu kiate ia, naʻa ne pehē, Siʻoto ʻofa ʻa koe kuo ʻofeina, ʻoku ʻiate koe ʻa e ʻEiki. Pea moʻu tāfuʻu ʻa ia ʻi he lea ni, ʻo ne fifili pe fou fakafēfē ʻa e fetapa ni. Pea pehē ange ʻe he ʻāngelo, ʻE Malia, ʻoua te ke manavahē, he kuo ke taʻimālie mei he ʻOtua. Pea ko eni, te ke tuʻituʻia, pea te ke ʻaloʻi ha tama, pea te ke fakahingoa ia ko Sēsū. Pea ʻe hoko ko e lahi ʻa e tokotaha ko ia, pea ʻe lau ia ko e ʻAlo ʻo e ʻEiki Taupotu. Pea ʻe foaki kiate ia ʻe he ʻEiki ko e ʻOtua ʻa e taloni ʻo ʻene kui ko Tēvita. Pea te ne tuʻi ki he hako ʻo Sēkope ʻo lauikuonga. Pea ko ʻene pule ʻe ʻikai ngata. Pea pehē ʻe Malia ki he ʻāngelo, ʻE hoko fēfē ia, he ʻoku teʻeki te u ʻiloa ha tangata? Pea tali ʻe he ʻāngelo kiate ia, ʻo pehē, ʻE hoko mai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni kiate koe, pea ʻe fakamalumalu koe ʻe he Māfimafi ʻo e ʻEiki Taupotu. Pea ko ia ʻe ui ai ʻa e hako tapu te ke fāʻeleʻi, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Pea vakai, ko ʻElisapesi ko ho kāinga, kuo tuʻituʻia mo ia ʻi ha tama ka kuo motuʻa. Pea ko hono ono māhina eni ʻo ia naʻe lau ko e paʻa. He ʻoku ʻikai ha foʻi folofola ʻa e ʻOtua ʻe taʻemalava. Pea pehē ʻe Malia, Ko au eni ko e kaunanga ʻa e ʻEiki, ke hoko mai kiate au ʻo hangē ko hoʻo meʻa. Pea ʻalu ʻa e ʻāngelo meiate ia. Ko e ongoongolelei tonu ia ʻa e ʻEiki. Tui ʻoku mou fakatokangaʻi pē ʻa e tūkunga ʻo hotau fale tapu ni. ʻA ia ʻoku tau hingoa ki heʻetau faʻē Tupu ʻImakulata. Hono fōtunga ʻoku kei hoko atu e kiʻi ngāue ki ai. Tefito eni kiate kimoutolu mei muli. Fakamālō atu e ngaahi fofonga lava mai mei hotau fonua kaungāʻapi, tefito ki Nuʻusila, ʻAositelēlia, mahalo pē mo ʻAmelika. Te laveʻi ʻoku lōlōnuku mai e ngaahi kātoanga kehekehe fakaeako ʻi hotau loto fale siasi, Kolisi Takuilau, uike kahaʻu. Ka ko e fale ni ʻoku ou tui, pau te tau kei moʻui ki he taʻu ʻe nima ka hoko mai, kae 65 e mataʻifika, ʻe kehe ʻetau fakataha ʻi hotau fale lotu ni. He ko e potu ʻoku ou situʻa ki ai, senitā ia, tau ui ko e potu tapu, kei fai hono fakaʻosiʻosi. Hono kiʻi facelift, ko e fakalea ne fai mai ʻe Mōseniolo kiate au ʻaneafi. Fakaʻekeʻeke e folau e taha kau kolisi tutuku, siʻi Mākeleta ʻo Houma, fanafana mai, ʻetau fale lotu, ʻe fakahoko pē foki ai e misa e kolisi tutuku. Ka ʻoku fakaʻofoʻofa ʻene hā mai neongo teʻeki ke kakato. ʻEne fakalea naʻe pehē ʻoku maama. Ko hono ʻuhinga ʻoku kei ʻufiʻufi pē, kae leva kuo kakato ia ʻi he moeaki ʻo e ʻaloʻi. Kae maama mai ke tala ki tuʻa ʻo e ʻīmisi ʻo ē ʻoku tau hanga ki ai he ʻAtevetu, siʻi kaungā fononga. Ko e ʻuhinga pē foʻi lea ko e ʻAtevetu, Advent, ko e talia ha malama mai ʻa e maama ʻo e kikite naʻe fai ʻe he kau palōfita ʻi muʻa. ʻIsileli, ngaahi fonua kaupoʻuli, ʻe teke hono fakapoʻuli ʻe ha maama ʻe malama mai mei Pētelihema. Tau taipe pehē pē ki ai e kiʻi potu tapu ko eni ʻo hotau fale lotu fakaʻepisikopō, Cathedral, Taiosisi ʻo Tonga mo Niuē. Neongo hotau masiva, ʻoku tau kakapa maʻu pē, tautefito ki he potu tapu ʻo e ʻOtua, ke kehenga ʻa hono teuteu, koeʻuhi ko e toputapu ʻa hono kakai ke fakafeangai ki he ʻOtua. Ka ko e ʻOtua ko e tupuʻanga ia ʻo e meʻa moʻui kotoa pē, pea ʻuhinga mālie ai ʻetau moʻui ʻi lalo ni. Ko e ʻuhinga ia e kiʻi ʻufiʻufi muʻa ni, ka tau fakahoko pē ʻa e tēpile ʻa e ʻEiki, ʻa ē ʻe kei tatau pē ia mei he hopo e laʻā ki hono tōʻanga, pe masiva pe koloaʻia, ʻe kei misa tatau pē. Ko e misitelia ko ia ʻoku kakano ia, pea ʻe kei mohu pē ia ʻo tatau ai pē. ʻO kau ai pē, pe toko ua, pe toko tolu, pe toko taha pē faifekau. ʻOku ou talanoa ki he konga ko eni, ʻoku ou manatu leva ki he tō ʻa e pulonga ʻa e Kōviti ʻi māmani, afuhia hotau fonua ni. Naʻá ku misa toko taha pē au heni, mo e kiʻi niʻihi pē kau pātele. Naʻá ku malanga pē au, ka naʻá ku malanga au, naʻe fonu e fale lotu. He ko e uho ʻetau tui Katolika, ko e komunio. ʻOku ʻi heni e kau māʻoniʻoni, ʻoku ʻi heni e kau holomuʻa, nau fakataha mo e kau lolotonga. Ko e misitelia ko ē ʻe takau ki he meʻa ko e litusia. ʻOku tau ʻi heni kotoa pē, ʻo taipe ia ki loto langi, ki he kātoanga ē ʻoku tau tui ko e hiva pē mo e fakavīkiviki ki he ʻOtua. Ko e ʻuhinga ia ʻo e makehe pongipongi ko eni. Tau fakahoko pē e fakafetaʻi, 160. ʻO e kiʻi tuʻunga fale ko eni ka ko e kupu ʻetau fāmili loto fale, Taiosisi ʻo Tonga mo Niuē, ka ko e tafaʻaki ʻo e ako. Pea mo hono ngaahi nāunau fekaukauʻaki ko e ako tutuku. Ko e ngaahi tuʻunga ia ʻoku mahuʻinga ke fakakakato ʻaki e misiona ʻo e siasi. Fakatokangaʻi ko e foʻi lea ia, misiona. Ko e fatongia ʻo e ako, ʻo vakavakaō, hono ʻave e kosipeli ʻo talu mei muʻa. ʻO tefito ki he 150 taʻu kuo hili. ʻI he taumuʻa pē taha ko e misiona ʻo e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Hā e misiona ko ia? Ko e fakalakalaka ki muʻa, pe ko ʻetau kau ʻi hono fakalanga ki muʻa ke fakalakalaka ʻa e nāunau ʻo e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko e hā ia? Faitotonu. Ko e fiefia ʻi he ʻEiki. Pea mo e ʻofa. ʻOku nāunau pē ko e ngaahi vilitute kotoa pē ʻoku fakaʻotua, ko e taumuʻa ia ʻetau langa e puleʻanga hēvani ʻi lalo ni. Pe ko e hā e kiʻi kautaha, pe ko e hā ha kulupu, ha palōkia, pe ko e hā ʻi ha tuʻunga ʻoku hangē ko ia, ko Kolisi Tutuku, ʻi he felāveʻi mo e misiona ʻo e ako. ʻE laumālie ʻeni ʻe fai ʻaki e talitali kimoutolu, pongipongi ko eni. Naʻa ku lave ki he ʻapiʻapi ʻo e fatongia hotau fonua ni, kamata e sisi, e ngaahi fakahekeheka, ngaahi folau. Mālō e maʻu taimi kau faifekau. Ko e toenga ʻoku nau fakatotofu holo e ngaahi faiʻanga lotu. ʻE fakamahuʻingaʻi ʻo e moʻui ʻo aʻu pē ʻo ka fai ʻa e pule māfimafi. Ui atu ha faʻahinga mei he fononga ko eni ʻo e moʻui. Fai mo e talateu e talitali. Lave kuo fai, vakai atu ki he ngaahi fofonga mei muli. ʻI ai pē hoku kiʻi kaungā ako naʻe text mai ʻaneuhu. Ko au eni ʻoku ou tau atu ʻoku ou hengihengi he tolu. Sitokia. Pea mo e niʻihi. Vakai ki heʻetau folofola hono ua. Tau tangata mei Nuʻusila. Ke tau kau fakataha. Taʻahine Palesiteni, taʻahine ko Pōlotu. Ke tau tuʻu fakataha ʻi he poini mo e mōmeniti ko eni, ʻetau fononga hisitōlia ʻo e ako ko eni, ke fakafetaʻi ki he ʻOtua. ʻAneafi hangē ko e lave, fakamanatu mai ʻetau fakahekeheka ha folau, foki ʻapi ha niʻihi. ʻAho ni ʻoku loto fai fakahekeheka atu e tokotaha. Kau Kolisi Tutuku ia, kimuʻa atu ia, toʻu ko ia. Molemole pē naʻa ko e huekina, malanga mamahi ki he ngaahi loto fale, siʻi Makeleta, kae ʻumaʻā Sanele Tuʻinukuafe. Fakahekeheka ia he ʻaho ni. Taimi tatau ʻoku ʻi ai e tokotaha kau Kolisi Tutuku, fakamolemole ai pē fāmili. Kae ʻomi pē honau hingoa. Naʻe ʻikai ngata pē ʻenau tapa mai ki he ako lolotonga, he mateaki, he fai māʻoni. Ka naʻa nau ʻi he tuʻunga fale ʻo e ako Kolisi ʻApifoʻou, ʻuhinga e ʻaho ni. Siʻisiale Vani, fai atu hono misa fakahekeheka ʻo ʻene folau mei he moʻui ko eni. ʻOku ou talanoa ki ai koeʻuhi ko e natula ʻo e ʻatevetu ʻoku tau ʻinasi ai ʻi hono laumālie, ka ko ʻetau fononga ʻi taimi mo e hanganaki atu ki he taumuʻa e fononga ʻo ka hili ʻa e moʻui ko eni. Naʻe lea taha ʻetau kau Kolisi Tutuku, Pātele Fatu Mulikihaʻamea. Rest in peace, Brother Fatu. Ka ʻoku ne meʻa maʻu ki pē heʻene malanga ʻo ne fakaʻosi ʻaki, ʻi he taimi ʻa e ʻEiki, ʻi he founga ʻa e ʻEiki. Malanga kotoa pē. Ne pakipaki maʻu pē e folofola. Kiate au ki ai e pōpoaki mahuʻinga eni, kae toki ʻomi ki he ʻuhinga ʻo ʻetau fononga ʻi taimi, ʻo e mahuʻinga e 160. He ko e fika pē ia, pe ko e poini pē ia ʻi taimi. He ko taimi, ko e meʻaʻofa ia ʻa e ʻOtua, pea ʻoku tau tau ki ai ʻa e ʻū kaveinga mo e meʻa kotoa pē ʻoku fakahoko ʻi taimi. Pe ko e fiefia, pe ko e mamahi, pe ko e taimi ke langa hake, ko e taimi ke kata, ʻo hangē ko e talanoa ko ia ʻa e punake ʻo e ngaahi tohi ʻe poto. Tau tau kotoa pē ki taimi. Pea ko e makeheʻanga e taimi, naʻe talaloto ki ai e folofola hono ua, e fofonga e ʻaposetolo. ʻI he kakato e taimi, The fullness of time. Naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo ne fakahoko e meʻa fakaofo ki haʻa tangata. Ko ʻene fie kau mai ki hisitōlia, ko ʻene fie kau mai ki taimi, ʻo tuʻituʻia ai ʻa e fefine. ʻOku ʻuhinga ai vēkeveke ai pē siasi, he toʻu tangata ki he toʻu tangata. He kapau naʻe ʻikai e fefine ko eni, fili mei he kau fefine kotoa pē ʻo ʻIsileli, pea tuku ia ke makehe, ke ne taupoʻou, ʻo ʻimakulata ai pē mei heʻene tupu hake ki heʻene pekia, ʻo hiki ia ki hēvani. Pea ko e kikite naʻe fakakakato, hangē ko e fakalea, ʻe kakato e taimi. Ko hono mahuʻinga ia e taimi, ko e kau mai ʻa e ʻOtua ia. Kapau naʻe ʻikai ke kau mai ʻOtua ia, ʻa ia ʻoku tau tui pē ki ai, ʻoku ne ʻafio. Ko ia ko e ʻĀlifa mo e ʻŌmeka. Tau ʻilo kotoa pē ouau tefito ko ia e siasi, mo e ake toetuʻu. Tutu e teʻelango, tā mo e fuʻu fakatātā, pea kalanga e faifekau, ʻĀlifa mo e ʻŌmeka. Ko hono tutu ia he mōmeniti mahuʻinga taha ʻo ʻetau tui faka-Kalisitiane, teuaki ke tupangi ʻa mate ʻe he ʻAlo ʻo e ʻOtua. Pea tutu leva e maama ko ia ko e maama fakatoetuʻu, pea tā ai. Ko ia ko e ʻĀlifa mo e ʻŌmeka. Ko hono ʻuhinga fakaʻotua e taimi, kaungā fononga. Pea kapau ʻoku ke ofo hake pongipongi, ke kei maʻu e mānava, fakafetaʻi ki he ʻOtua. He ʻoku ke kei kau he lau ʻi taimi. Pea fakalea ʻe taha, ʻoua te ke toʻo maʻamaʻa hoʻo kei maʻu e mānava e moʻui. Pe fakakuihi koe he ngaahi meʻa ʻosi, meʻa maʻali ʻo e maama ko eni. Fakafetaʻi ki he ʻOtua kapau maʻu haʻo paʻanga. Fakafetaʻi ki he ʻEiki ka ʻoku fuifuinga haʻo mataʻitohi. Pe ko ha mafai, pe tuʻunga, pe hā pē. Lau ʻa e poto, ko e muna kotoa pē ia ʻo kapau. He ʻikai te tau ʻilo ʻa e ʻuhinga fakaʻotua hoʻo maʻu e ngaahi tāpuaki ko eni. Ko e ngaahi tāpuaki ko ia ʻoku tautau kotoa pē ki taimi. Ko e faʻahinga aʻusia ia ʻeku tomuʻa talanoa ki he siʻi kau pekia. Naʻe toki hiki ni atu ngaahi loto fale mo e ngaahi toʻu ako. Ngaahi loto fale e palokia. Pea tau hanga fakamahuʻingaʻi, ʻikai ngata pē heʻenau kei moʻui. Ko hono ʻuhinga mahuʻinga ai, tau feinga atu ke tau kau ʻi ha faʻahinga, neongo kuo nau kuikui hifo. Ka naʻa ʻi ai ʻenau ʻaonga ki he kulupu toʻu ako, ki he kulupu ako lolotonga. Ka ko e ʻosi pē pekia ia, ʻikai ke tau toe tokanga ki ai. ʻI he siasi, te ne kei fakamahuʻingaʻi pē, pe masiva, pe koloaʻia. Te tau ʻoange kiate ia ʻa e fakamāvae, ʻa e kalauni taupotu taha ʻo e ʻapasia ʻa e siasi, he naʻe tui teunga ngeia ʻOtua ʻa e tokotaha kotoa pē. Ko ia ko e ʻaho ko ē ʻe pai fai fofonga siasi mo e kiʻi vai, luluku mai mo e kiʻi ʻiseso, tau ʻilo ki he ʻiseso, toki fai pē ki haʻa tuʻi ʻi he tukufakaholo ʻa e siasi. Ka koeʻuhi ko ʻetau lave ʻi he ngeia ʻOtua ko ia, ngaahi ouau fakaʻapaʻapa ia. Ka ko e poini heni, kaungā ako tutuku, mahuʻinga ʻetau kei maʻu mānava e moʻui ʻi taimi. Pea ko ʻetau fononga ʻi taimi, ke toutou tuki mo nonofo e fakamanatu, ko e hā e ʻuhinga ʻoku tau ʻi heni ai. ʻOku hanga ki fē ʻetau fononga. Ko ʻene tonu pē ʻetau maʻu ki he ngaahi fakavaʻe, ngaahi ʻuhinga ko ia. Ko e ʻuhinga mālie leva pea kakato ʻetau fakahoko fatongia. ʻI ai pē kiʻi kaveinga kuo ʻosi folahi pē he fakaʻosiʻosi e fuʻu taʻu fakahisitōlia ko eni ʻetau fonua. Ko e toe mataʻifika mahuʻinga ko e 150, Konisitūtone ʻo Tonga. Pea folahi atu ngaahi moʻoniʻi meʻa ʻoku toka ʻi he loto e kau taki lotu. Fakafoʻou. Pea ʻoku ou tui hohoa mālie, toki ʻosi ʻetau fili ʻetau ʻEiki Palēmia, fili mo ʻetau kau lakanga ki he Fale Alea. Tau toʻo fakamahuʻingaʻi leva ia e poini ko ia ʻi taimi. Ko e faingamālie ke saupulu fakafoʻou. ʻO hono mahuʻinga ia e taimi, mo hono ʻuhinga fakaʻotua. Lolotonga ʻoku kei mānava, ka ʻoku fakahoko fakakonga ha ngaahi tafaʻaki, ʻai ke kakato. Fakafoʻou ia. Ui ka hoko mai ʻaho ko e kuikui fai siʻotau ngaahi fofonga. ʻE faingofua ke tau fakaʻuta atu e ngaahi moʻoniʻi meʻa naʻa tau faʻa fanongo ki ai ʻi lalo ni fakatoitapu. Sevāniti tōnunga, hū mai ā ki he matapā. ʻI ai e nofoʻanga kuo teu moʻou. Ko e toki fakaloloma ē hangē ko e ngaahi talanoa ʻa e ʻEiki, ngāueʻaki e fakatātā kātoanga mali. Tau ʻilo faingofua e foʻi lea ko ia, kakai fai kātoanga Tonga. Ko ʻetau lelei taha ka ui ʻaki ha kātoanga, pe fonua, pe siasi. Tau tui hotau ʻosiʻosi taha. Pea tau laukau, tau ʻalu tuʻu tonu. Ui ko e fiefia, he ʻoku tala ki tuʻa he ngaahi ouau e kātoanga, ko hai tautolu ki fonua ko Tonga. Fai ʻe Sēsū ʻene talanoa e kātoanga, ke ne hanga fakamamafaʻi mai ʻa e fakaloloma ʻo ʻalu atu e tokotaha ʻoku ʻikai ko hono nofoʻanga eni. Anga fēfē hoʻo hū lalo uaea ʻo fakatapu. Mou puke atu ena lī ki tuaʻā. Lea mamafa ʻene fai ʻe he ʻEiki. Ke ne fakamamafaʻi mai ʻa e mahuʻinga. Pe naʻa ke ʻi fē ʻi taimi naʻe ʻosi fai atu e ngaahi akonaki, pe naʻa ke hū taʻe ʻi ai hao kauni kātoanga taʻane. Puke atu ena ʻave ki tuʻa. Fakatuʻa pea ngali ʻo fēfē ʻeku lea ko eni ka ko e poini. Fakaʻaonga lelei. Pea ka maʻu faingamālie fakafoʻou ki he taimi. Te laveʻi pē, mai ʻaho pē eni ko e houngaʻia. ʻE hū taha pē kiate au e kāpasa ʻo e ʻuhinga ʻetau kolisi tutuku. ʻE hū taha pē ki he kolisi lolotonga. ʻA e kiʻi tuʻunga fale naʻa tau ʻi ai. Naʻe ʻi ai hotau ʻaho, naʻe ʻi ai hotau taimi. Pe naʻe anga fēfē, ʻe pē kau pauʻu ia ai, ko e konga pē ʻetau tupu. Ka ʻoku ʻi ai motuʻa ni mahalo kiʻi konga. Ka ko eni kuo tau aʻu mai ki he tuʻunga ko eni, ko tautolu eni e kakai ʻo e fonua fakatetuʻa ki ai e ngaahi kautaha. Tau fakafetaʻi leva ki he ʻOtua. Fakamālō atu mo e ngaahi tokoni kotoa pē ʻi hoku fatongia fakatauhi sipi. ʻE toki fakahoko pē he ngaahi tuʻunga kehekehe ʻetau felālāveʻi fakakolisi tutuku ki he ako lolotonga. Ka ko ʻeku fakamālō pē hoku fatongia fakatauhi sipi, ʻa ē kuo ne aoao kotoa siʻotau tuʻunga fale. ʻAi fakamālō atu ʻa e ngaahi fetokoniʻaki. Ka, ʻi he taimi tatau, he lava noa pē heʻetau vēkeveke tokoni ʻo tō kehekehe holo ʻa e ʻuhinga ʻetau fakahoko ʻa e tokoni, ʻo fakatatau ki he lēvolo ʻo ʻetau faʻahinga maʻu ki heʻeku talanoa kimuʻa. ʻOku kau ʻa e ʻOtua ʻi he fonofono pulu ʻa e ʻuhinga ʻo ʻetau hapai mo ʻetau tokoni. Koeʻuhi kapau ʻikai, ko e vaihi ē ʻe toe hoko pē ia ko e fakamapakipaki, fakamovetevete ʻo nofo. Pea ko ʻeku ʻomai ia he houngaʻia pea pole he taimi tatau ʻa e ʻuhinga ʻo ʻetau kolisi tutuku mo hono ʻofeina ʻo e ako lolotonga. Ko ʻetau motuʻa puleako eni, ʻa Lelevale. Kei kamata foʻou, kei foʻou. Ka ʻi ai ha pōpoaki ʻe tuku atu heʻene felāveʻi mo e fakafoʻou ʻoku ou longolongoaʻa ki ai, te u lave holo pē ngaahi nāunau ʻi he tafaʻaki fakafolofola, tafaʻaki fakaʻotua. Tuku e ngaahi tafaʻaki ia ko ē fakaemāmani ʻoku falala ki hono ivi, lahi ʻene paʻanga, lahi hono ngaahi nāunau. Ko e hā pē? Ko e nāunau ko ē ʻuhinga mālie ai haʻatau fakahoko ha meʻa ʻi heʻene toki felāveʻi pea mo e ʻOtua, mo hono toutou tanumaki ʻo e foʻi fakamanatu ko ia, he ʻoku ngalongofua pē foki ia. Ko e fakamanatu leva ʻa e kolisi tutuku, ʻa mou ʻofa moʻoni hotau tuʻunga ʻapiako lolotonga, ke tau fakaʻaongaʻi ʻi taimi ʻetau moʻui, tānaki atu ki hoʻo fakamahuʻingaʻi ho loto fale, ko e ʻuluaki ʻātakai pē ia. ʻUluaki fakalelei maʻu pē ʻa ʻapi. Ka ʻoku ʻi ai ha ʻū meʻa ʻoku tūkunga tamaki ai, ʻuluaki fakafoʻou ia. Kae foki mai ki he ʻuhinga ʻo ʻetau kolisi tutuku, ʻe felāveʻi ki he ako lolotonga. Te tau lava pē ʻo fakamamafa ʻi he ngaahi tafaʻaki fakalakalaka fakamatelie. He ko ia ʻoku ngali kiate au faingofua taha. Langa ha fale. ʻO hangē ko ʻetau fuʻu falelotu, kiʻi fuofuoloa mai ʻene tuʻu. Ka ʻoku ʻi ai pē pōpoaki ia he taimi ʻa e ʻOtua, mo e founga ʻa e ʻOtua. Ki he tui ʻa e motuʻa ni ia. Neongo ʻetau fakaʻamu fai mo tuʻu, matamata kovi. Ko ʻetau ʻā ena hala ki tahi ki touliki. Ko ʻetau fofonga ia, haʻu tuʻu ia ke fai mo tuʻu. Ko e ʻuhinga ia ʻoku talanoa leva ki he mahuʻinga. ʻUluaki e faingofua ʻoku tafaʻaki ki tuʻa. Ka maʻu ha paʻanga ʻe lava. Ko e tafaʻaki ʻoku fufunaki, ka ko e uho totonu ia ʻo ha kautaha, pe ko ha siasi, ʻoku felāveʻi pea mo e ʻOtua. Ko e ngaahi tafaʻaki ia, hangatonu pē ia ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua mo hono nāunau naʻa ku lave ki ai. Ko e vā. Ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua, it's all about relationship, a communio. That's a Catholic term for our being together. Notice, ʻikai ko e community. Neongo ʻoku ʻi ai hono ʻū element, it's communio. Ko e communio, ko e palokia, pe ko e hā pē faʻunga siasi. ʻE fakatalutalu ia ki he fakataha ʻa e uho e tui, ʻa e feluteni ʻa e taha tolu tapu, Tamai, ʻAlo, Laumālie Māʻoniʻoni. ʻIkai te u ʻalu ki ai, ko e fakateolosia ia. Ka ko e mahuʻinga ke lalanga pea ko e poini ʻuluaki. Ka mālohi ha komunio, pe ko ha faʻunga, pe ko ha feohiʻanga pehē ni, ʻe fiemaʻu pē fehāʻaki ʻuluaki ia. Pea fenāpasi pē ko tautolu ke tau fehāʻaki. Aʻu pē ki he tuʻunga. Ka ʻalu atu ʻikai ke hāʻaki mai kulupu ke toʻu ako, toko ua, toko tolu. Faʻa give up e tokolahi. ʻOua, haʻu pē, langa pē fehāʻaki. We need to see each other. ʻOku tau faʻa give up ʻi Tonga ni, tali pē ke tokolahi ha meʻa pea tau toki. Manatuʻi ʻoku ʻi ai e Laumālie ʻe ʻi ai pē ia. Tuiaki pē, tanumaki pē, ʻa e fehāʻaki. Aʻu atu kia kinautolu ʻikai ke ʻasi mai. He te tau fakaʻosi leva kitautolu ia, ko e kiʻi meʻa pē ʻa e kiʻi elite, kiʻi meʻa pē ʻa e kiʻi tokosiʻi. Kumi atu kia kinautolu he ngatangataʻanga ʻe nofo, pe ko e toʻu ako, pe ko e fāmili fakakātoa, pe ko e palokia. Faʻitokia e kau pātele. Kumi ki he ngatangataʻanga ʻe nofo, the peripheries. Who are those who are living in the fringes? Ko fē kau kolisi tutuku ko ia? ʻA ia ko e ʻuluaki ia. Ua, nāunau ʻo e puleʻanga, ngaahi meʻa fekauʻaki mo e loto, sai pē ʻa tuʻa ʻoku ou talanoa ki ai. Ka ko eni ʻa e lotoʻi mīsini ʻe tafe mei ai ha laumālie pea tonu ai e tukufua, kolisi tutuku longomoʻui. Matamatalelei ha ngaahi langa ia, ʻoku ʻi ai ha kakai ʻi loto. Ngaahi poini leva ko e ʻuhinga, ko e ua, femahinoʻaki. Ko ʻene mahuʻinga ia ʻo e fetuʻutaki. Fakamālō atu ki he kau TV, mo e kau letiō, 87.5. Ko e mahuʻinga ia ki ha fonua e fetuʻutaki, ke ʻave ki he toenga. He kolisi tutuku, ʻe hoko eni ko hotau mālohinga. ʻA e fetuʻutaki ke aʻu. Taimi ni, kamata ko A, pāpasi atu ia, ʻoku Z ia ki he fakaʻosi. Tau faʻa tō maʻu pē he meʻa ko e kominikasio, fetuʻutaki. Pau ke tau fakalanga eni ke tonu pea aʻu ki he ngatangataʻanga. Ko e fekātakiʻaki, ko e kī tefito ʻe taha. Patience with one another. Short fuse ʻaho ni kapau te u ngāueʻaki pē ngaahi lea fakatuʻa ko eni fakamolemole. Nounou, tōnounou maʻu pē. Ni ʻalu atu pē meʻa, ʻo fakaʻosi ʻaki pē react, ʻo ʻi ko e pē, toe kē mo fuhu e hulohula ai. Pea toe movete ai ki kulupu ko ia. Fakamolemole ka fakalotosiʻi eni, he ʻoku ʻi ai hotau mālohinga ʻi tautolu. ʻOku makatuʻunga ai ʻetau tuʻu ai. Fefakamolemoleʻaki. ʻOku lahi e ngaahi lavelavea. Kapau te tau pehē pē ʻoku sai pē meʻa kotoa ia, kae liuliunga ai ʻetau toneiti mo ʻetau langa, ʻa e kiʻi kulupu, ʻa e kiʻi kulupu, kiʻi toʻu ako. Kae mōlia e foʻi laumālie ko eni ʻoku ʻuhinga e komunio, pea ʻuhinga e tuʻu ʻa e siasi ʻi māmani. ʻOku ʻi ai e ʻū lavelavea, ʻikai ke lava ia ʻo fefakamolemole. Fakafoʻou. Fakafoʻou fuʻu mahuʻinga vivili ʻaupito. Fai kiʻi meʻa homau ʻapi ʻaneafi. Palupalu kiʻi kumete. Fai pē ʻeku sio taimi ʻa e ongo pātele toko ua. Pea na poaki mai te na puli. Sio hake taimi ko e 9. Ko mo ki fē? Mahalo ko e kau pilikimi ʻa ʻEua. ʻOku nau fai ʻenau fakalelei ko e kōfesi ʻo pau pē. Haleluia. Ko e talanoa melie ia, talanoa fakakatolika ia. Talanoa ki he uho ʻoku ʻikai ke tau faʻa sio ki ai. Faingofua ʻetau talanoa ki ha meʻa ʻoku tuʻu, ki ha langa mo ha paʻanga mo ha meʻa. Ko e laumālie ʻo e puleʻanga ʻoku ou ʻuhinga ki ai. Siʻi ke tau talanoa ki ai. Tā ko e siʻi fakalelei ʻe he sākalameta toputapu ʻo e siasi, ʻa ia ʻoku faitoʻo ai, ʻikai ngata pē ʻi he ngaahi meʻa ʻoku hā ki tuʻa, ka ʻoku ngaʻu atu e fakamolemole ko ia ki loto ke fakafoʻou. Pea hoko atu e fononga, te ke toe tō. Ko e konga pē hala fononga. Ka ʻoku ʻalu pē taimi ʻetau toutou fakafoʻou, kuo tau lalaka leva he nāunauʻia, he nāunau ʻo e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ka fakaʻosi leva kiʻi fokotuʻu he malanga lōloa. Mou fengāueʻaki fakataha, mo mou feʻofaʻaki. Ko e fakafoʻou, ko hono kano loto, feʻofaʻaki, sai. Faingofua ke puʻaki e lea ko ia, kau kolisi tutuku. Ka kuo pau ke matuʻuaki ia, matuʻuaki ia, ʻi he feilaulau, ʻi he fua kolosi, ʻi he fakatōkilalo. Kae ongoʻi leva he toʻu ako ko ia, ongoʻi leva he kolisi tutuku ko ia. Ko e fuʻu ivi ia ko ē ʻoku ui ki ai e siasi ke fakafoʻou. Ko ʻenau ngaʻuta pē heʻenau feʻofaʻaki. Ko e kiʻi toko taha ko ē naʻe toe he kau ākonga ʻa e ʻEiki. Ko e fuʻu ivi mei fē naʻa nau hanga ʻo fakaliliu ʻo aʻu mai ai e tukutuku laumea ʻo e kosipeli. Pōpoaki pē ia fakaʻosi naʻe fai ʻe he ʻEiki, mou feʻofoʻofani. Kau faiako, ko hoʻomou feʻofoʻofani pē, fofonga lelei ʻa ʻApifoʻou. Fakataki lelei he taki. Pea fakatokangaʻi e faʻahinga meʻa iiki ko eni ʻoku ou talanoa ki ai. Moʻoni pē paʻanga, ko hai ʻe taʻefiemaʻu paʻanga, kuo pau ke langa. Kae ʻoua ʻe tuku noa ʻa e vā kau faiako, vā mo e kolisi tutuku, ʻi he lēvolo kotoa pē. Kapau ʻoku hā faingataʻa e fakafoʻou, ko ʻetau tala ia kosipeli te u fakaʻosi ʻaki. Hā pē ʻa e ʻāngelo Kepaleli kia Malia, tala fili e kiʻi fefine. Kuo kei vēsinia. ʻIkai te u ʻilo ha tangata. Pea ko e tala maheʻa pē ko ē naʻe tō mei loto tatau ki he fefine ko eni. Manavahē. Ko e afo koula ia ʻo e fakaʻosi ʻo e fakalotofale ko eni. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe faingataʻa ki he ʻOtua. Ka fakamaʻu ʻetau tui, kau kolisi tutuku. Tanumaki ʻe he nāunau ʻo e siasi, taʻu eni 2000 tupu. Ngaahi sākalameta ʻoku tau liʻaki, misa. Fakafeʻao kau pātele ki he ʻEukalisia. ʻOku kei fai pē ʻeku liʻaki. Ko ʻetau ngatōtō leva ia. Kepi loto. Pea ʻikai ke mana hoʻo lea ki hoʻo kau faiako, pe ko e kau ngāngāue. Ko e fakapulipuli ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua, naʻe ʻilo ʻe he kau māʻoniʻoni. Pea ko hai ʻa e toe taha ʻe toe māʻolunga he kau māʻoniʻoni, ka ko ʻetau Faʻē Tapu. Naʻe ʻuhinga ia naʻe foaki ai he lalo kolosi. ʻA ʻene kātekina pē ʻo aʻu ʻene faite he lalo kolosi, ke fakataha e mamahi hono ʻAlo mo hono mamahi. Pea ko e kakato haohaoa ia ʻimakulata ʻa e moʻui fakatisaipale. Ko ia naʻe foaki he lalo kolosi. Tama, ko ena hoʻo faʻē. Pea ʻoku sīlonga e foʻi afo ʻoku tau nofo ʻaki, siʻi leʻo e kau faiako kuo hili, mou fai pē meʻa te ne tala atu. Ko ʻetau fakapulipuli ia. Toʻo maʻamaʻa he ʻaho ni. Taimi lahi, ʻetau femoʻuekina he ngaahi meʻa, lahilahi pē ke fakatuʻasino, siʻi ʻa e taimi fakafoʻou, fakalaumālie ʻetau moʻui. Talamonū atu he ʻaho ni, toe mo e efiafi, fai mo ʻetau fakataha AGM. Fakamolemole kuo lōloa e fakahohaʻa. Ko e fakaʻamu ia ki he ʻaho ko eni, siʻi kau folau mei muli, Maʻa e kau ako tutuku ʻoku nau fanongo mai he ope. Taʻahine Pōlotu, hangē pē ko e lea ʻa e kau kolisi tutuku ʻi he ʻaho naʻe fili ai koe. Mahalo ko e taimi pē eni ʻa e ʻOtua. Tau fanongo ki he foʻi lea ko ia, hotau fonua, fili naʻe toki ʻosi. Mahalo ko e taimi pē eni. Fakafoʻou, fakatātā e ngaahi pakipaki kehekehe. He ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe taʻemalava māfimafi ʻo e ʻOtua. Tāpuekina kitautolu folofola māʻoniʻoni ʻa e ʻEiki. ʻOtua Māfimafi, mau fakafetaʻi pē ki hoʻo folofola, mau talaki ia. Vaevae. Mau hanga atu ke fakalea ʻemau ngaahi fiemaʻu neongo ʻoku tokaimaʻananga ia ki he ʻAfiona. Mau lotua homau māmani, maʻa e siasi, kae ʻumaʻā homau ngaahi fāmili, pea pehē foki homau fonua ni. ʻEiki, ʻe tali muʻa ʻemau kole ni. Fakatauange mo kitautolu ko e fānau ʻa e ʻOtua, ke tau tupulekina mo fakalakalaka ʻi he tui, ʻi he tataki, pea mo e fakahinohino ʻa e kau tauhi sipi. ʻEiki ē, tali muʻa ʻemau kole ni. ʻAve talano mai ʻemau kole. Fakatauange ko hotau kau taki fakapuleʻanga, ʻEiki Palēmia foʻou, Lord Fakafanua, te nau fai honau lelei taha ke poupouʻi e melino mo fekumi ki he lelei ʻa hotau fonua. ʻEiki ē, tali mai muʻa ʻemau kole ni. Fakatauange ko e kau moʻui fakatapui, te nau hoko ko ha kau fakamoʻoni ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua, ʻi heʻenau faitōnunga ki heʻenau ngaahi fuakava. Ko e folofola tonu ia ʻa e ʻEiki. Kātaki. ʻEiki ē, tali mai muʻa ʻemau kole ni. Talano mai ʻEiki ʻemau kole ni. Fakatauange ko e toʻutupu te nau kaukaua ki heʻenau tui, mo loto ki heʻenau tui, mo longolongomoʻui ʻi heʻenau tuʻamelie. ʻEiki ē, tali mai muʻa ʻemau kole ni. ʻOku mau hūfekina foki ki he ʻAfiona ʻEiki, ʻa e ngaahi ngāue kotoa pē ʻa e kolisi tutuku. Tautefito ki he feingaʻi ko eni ʻo e kapela foʻou naʻe ʻiloa ko Sangati Sosefo. ʻEiki, mo e ngaahi ngāue kotoa pē ki he kolisi lolotonga, ke ne hanga fakatahatahaʻi kimautolu, ke langa ai pē ho puleʻanga ʻi māmani. ʻEiki ē, tali mai muʻa ʻemau kole ni. Ke tau hūfekina e kāinga pekia ki he kau pekia ko eni. Fakatauange ko e kau pekia ko eni: Lady Siʻatu Kimoana Fakafanua Vaea, Lady Pasimata V. Taunisila, Pātele Saimone Moala, Sanele Tuʻinukuafe, Sialevani Vakaʻuta, Louta Mafi, Makeleta Tūmotoʻoa, mo siʻi kāinga pekia hono kotoa. Te nau tali lelei e fakaafe ʻa e ʻOtua ke nau ʻinasi ʻi he fiefia hono tēpile ʻo e ʻEiki. ʻEiki ē, tali mai muʻa ʻemau kole ni. Fakatātā ai pē ʻetau ngaahi kole kotoa pē, ʻoku fakalea mo kinautolu ngaahi lotu, toe fakalongolongo ʻetau ngaahi lotu. Tau kole fakataha pē e lotu mo e hūfaki ʻetau Faʻē tapu, maʻa kitautolu, kae ʻumaʻā kinautolu kuo nau pekia. Siʻoto ʻofa Malia, mei mohu e kalāsia, ʻe koe ʻEiki, ʻe monūʻia koe, fefine fua pē pea ʻoku fai tāpuekina kuo manava ko Sīsū. Sangata Malia, ʻOtua, ke ke hūfia kimautolu, ʻi he ʻaho ni mo e ʻaho foki ʻemau mate. ʻĒmeni. Mau kole atu kotoa e ngaahi meʻa ni ʻe Tamai, ʻi he huafa pē ʻo Sīsū Kalaisi, ko homau ʻEiki. ʻĒmeni. Akonaki ʻo e ʻaho mei he Tangataʻeiki Kātinali, Kātinali Paini Mafi. Ko e hoko atu eni ki he ʻOhomohe ʻEiki. ʻOku fai hono teuteuʻi ʻo e meʻa sākalamēniti. ʻEiki ē, ko e ʻOtua koe ʻo e fuʻu ʻunivēsi ni. Pea ʻoku tuʻunga ʻemau faitāpuekina koeʻuhi ko e mā kuo mau momoi atu ki he ʻAfiona. Fua ia e kakava e tangata kuo tō he kelekele. Ka ʻoua ke hoko eni ko ha mā fakamoʻui maʻamautolu. ʻEiki ē, ko e ʻOtua koe ʻo e fuʻu ʻunivēsi ni, pea ʻoku tuʻunga ʻemau faitāpuekina koeʻuhi ko e uaine kuo mau momoi atu ki he ʻAfiona, fua e fakaongosia e tangata kuo tō ki he fuʻu vaine. Ka ʻoua ke hoko eni ko ha inu fakalaumālie maʻamautolu. Mou kole kāinga koeʻuhi ke hōifua e finangalo ʻo e ʻOtua Māfimafi ko ʻetau Tamai heʻetau feilaulau ni. ʻAlā Tamai, ko e ʻAlo ʻi ho ʻAlo ko Kilisitō, naʻe ʻāsili ange ai e ʻofa ʻa e tāupoʻou monūʻia ko Malia ki hoʻo ʻAfio, pea naʻe tupulekina ai ʻo lahi ange ʻa hono māʻoniʻoni. ʻOua ke hanga ʻe he natula tangata ʻo Kilisitō ʻo fakalotomālohiʻi kimautolu ʻi homau ngaahi vaivai fakaetangata, pea ke mau tauʻatāina ai mei heʻemau ngaahi angahala, koeʻuhi ke hōifua ki hoʻo ʻAfio ʻa e feilaulau ni. ʻOku mau kole eni ʻi he huafa ʻo Kilisitō ko homau ʻEiki. ʻOua ke ʻafio ai pē ʻiate kimoutolu ʻa e ʻEiki. Hiki hake homou loto. Ke tau fai ha fakafetaʻi ki he ʻEiki ko hotau ʻOtua. ʻIo, ʻoku mātuʻaki totonu mo taau pea ʻaonga mo feʻunga foki mo kimautolu, mau hanga ʻo fai mei he ngaahi feituʻu kotoa ʻo māmani ha fakafetaʻi kiate koe, ʻEiki māʻoniʻoni, Tamai māfimafi mo taʻengata. Pea ʻoku taau foki ke mau fakavīkiviki mo fakafetaʻi, ʻo tuku kolōlia ki hoʻo ʻAfio, koeʻuhi ko e faʻē naʻa ke foaki mai ʻene Tupu ʻImakulata, naʻe tuitui ai e ngāue pē ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻo ne ʻaloʻi ai homau ʻEiki ko Sēsū Kilisitō, pea ko e maama ia ʻo māmani, kae nofo ko e tāupoʻou ai pē. Pea ʻoku fakavīkiviki ai ki he ʻAfiona e kau ʻāngelo, ʻatolāsio, kau ʻāngelo pule, ʻio mo e kau ʻāngelo mālohi ʻo langi na, kae ʻumaʻā e kau selafimi monūʻia ʻoku nau fakalāngilangiʻi ʻa e ʻAfiona. Pea ko ia ai ʻoku mau tautāpaki ai kiate koe ʻEiki, ʻa fetaulalo mai muʻa, tali lelei homau leʻo ni, ke mau fai ai pē ʻa e fakafetaʻi māʻulalo ki he ʻAfiona fakataha mo kinautolu, ʻo mau pehē maʻu pē. ʻEiki ē, ko koe pē ʻa e fungani māʻoniʻoni, ko koe pē foki ʻa e tupuʻanga ʻo e māʻoniʻoni fua pē. Ko ia ai ʻoku mau tau tāpuekina ai kiate koe, ka fetaulalo fakamāʻoniʻoniʻi ʻa e ngaahi meʻaʻofa ni ʻaki pē ivi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, koeʻuhi kae hoko ia ko e sino mo e taʻataʻa homau ʻEiki ko Sēsū Kalisitō, ko ha meʻatokoni fakalaumālie ʻeni maʻamautolu. Pō mo e ʻaki ʻo ʻene pekia, naʻa ne toʻo ai ʻa e mā ʻo ne fakafetaʻi, pea ne toki pakipaki ia ʻo tufaki ki heʻene kau ākonga, mo ne pehē: Mou toʻo ʻeni, pea mou kai kātoa ai. Ko hoku sino ʻeni, ʻa ia ʻe tukuange koeʻuhi ko kimoutolu. Hili pē ʻenau taumafa, naʻa ne toe toʻo foki mo e ipu, ne toe fakafetaʻi ai pē. Pea ne toki ʻoange ia ki heʻene kau ākonga, mo ne pehē: Mou toʻo foki mo ʻeni, pea mou inu kātoa mei ai. Ko e ipu ʻeni ʻa hoku toto, ko e toto ia ʻo e fuakava foʻou, ʻa ē ʻe lau ʻi kuonga pea taʻengata. Pea ʻe lilingi foki ia koeʻuhi ko kimoutolu mo e kakai kotoa pē, kae fakamolemoleʻi ai ʻa e angahala. Mou fai ʻeni ko hoku fakamanatu. Ko e misiteli ʻeni ʻo e tui. ʻEiki ē, ʻoku mau fakamanatu ai pē pekia mo e toetuʻu ʻa ho ʻAlo, pea ko ia ʻoku tuʻunga ai ʻemau momoʻi hake ni ki he ʻAfiona, ʻa e pane ʻo e moʻui pea mo e ipu foki ʻo e huhuʻi taʻengata. ʻIo, ʻoku mau toe fakafetaʻi foki kiate koe, ʻoku ʻi ai ko e afeitaulalo ʻa e ʻAfiona ʻo tuku mai ke mau ʻunuʻunu atu ke fai ʻo tauhi lotolotonga ʻo ho ʻao, ʻEiki. ʻOku mau toe kole mamahi atu foki lotoloto ʻiate kimautolu ʻa e uouangataha, tuʻunga ʻi he ngāue Laumālie Māʻoniʻoni. Telia e sino mo e taʻataʻa ʻo Kalisitō, kuo ʻamanekina ke mau kaungā tali fakataha. ʻEiki ē, ke ke hangai fofonga hifo ki ho siasi, ʻa ē ʻoku lolotonga mafola atu ʻi he funga ʻo māmani, koeʻuhi ke tupulekina ai pē ʻa e feʻofoʻofani ʻi hono kakai. Pehē ki homau Tuʻi Tapu, Leone 14, Katinali Mafi homau ʻEiki ʻEpikopō, pea mo e faʻahinga tapu hono kātoa. ʻE afeitaulalo ange muʻa ʻEiki homau kāinga kotoa pē kuo nau muʻomuʻa ʻo mālōlō ʻi he ʻamanaki ki ha toetuʻu, kae ʻumaʻā e kāinga pekia fua pē, koeʻuhi ke nau mātā ai ʻa e hulungia ʻo ho fofonga. Afeitaulalo mai ā kiate kimautolu ni hono kotoa, koeʻuhi ke mau kaungā maʻu ʻa e moʻui taʻengata, fakataha ai pē mo Malia, ko e faʻē māʻoniʻoni mo tāupoʻou ʻa e ʻOtua, Sangā Siosefa ko hono hoa mātuʻaki angamaʻa, kau ʻaposetolo monūʻia, kae ʻumaʻā e kau māʻoniʻoni fua pē ne nau fakahōifuaʻi ʻa e ʻAfiona ʻi lalo ni. Mau fakavīkivikiʻi ai koe mo tuku kolōlia ki hoʻo ʻAfio, tuʻunga ʻi ho ʻAlo ko Sēsū Kalisitō. Koeʻuhi ko Sēsū Kalisitō, fakataha mo ʻEne ʻAfio, pea tuʻunga foki ʻiate ia, fai hake eni ai kiate koe, ʻOtua ko e Tamai Mafimafi, fakataha mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa e langilangi mo e kolōlia fakaʻaufuli, ʻo taʻengata pea taʻengata. Tamai, ʻaki pē ʻa e lotu naʻe akoʻi kitautolu ki ai hotau Fakamoʻui. ʻE ʻemau Tamai ʻoku ʻi hēvani, tapu hā ho huafa. Hoko mai ho puleʻanga, fai ho finangalo ʻi māmani, hangē ko ia ʻi hēvani. Foaki mai he ʻaho ni ʻemau meʻakai fakaʻaho. Fakamolemole ʻemau ngaahi angahala, hangē ko ʻemau fakamolemole ʻa kinautolu ʻoku faihala mai kiate kimautolu. ʻOua naʻa ke tuku kimautolu ke mau hinga ki he fakatauvele, kae fakahaofi kimautolu mei he kovi. ʻEiki ē, ʻoku mau tangi atu, fakahaofi kimautolu mei he ngaahi kovi fua pē. ʻA e feitaulalo ke tō kau melino lotolotonga homau ngaahi ʻaho, ke tuʻunga ʻi he tokoni mo e ʻaloʻofa, ʻoua ke mau nofo tauʻatāina mei he angahala mo e faingataʻaʻia fua pē, ka mau nofo ʻo talifaki ʻa e toe hāʻele mai homau Fakamoʻui, Sēsū Kalaisi. He ʻoku ʻoʻou ʻa e pule mo e mālohi mo e lāngilangi ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻEiki Sēsū Kalaisi, naʻa ke folofola ki hoʻo kau ʻaposetolo ʻo ke pehē, ʻOku ʻoatu maʻamoutolu ʻa e melino, ko haʻaku ʻa e melino, foaki atu maʻamoutolu. ʻOua naʻa ke ʻafio ki heʻemau ngaahi angahala, ka ki he tui ʻa hoʻo siasi. Ke tuku mai maʻamautolu hoʻo melino, mo e uouangataha ʻo e puleʻanga, ʻa ē ʻoku ke ʻafio ai, pea ke pule ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻĀmeni. Tauange ke toka mai pē kimoutolu ʻa e fiemālie ʻa e ʻEiki. Ke tau fefoakiʻaki muʻa ha fakaʻilonga ʻo e melino ʻa Kalaisi. Ko eni ʻa e Lami ʻa e ʻOtua, ʻoku ne fua ʻave ʻa e angahala ʻa māmani. ʻE monūʻia ʻa kinautolu kuo fakaafeʻi ki he kātoanga ʻa e ʻAlo ʻo e ʻOtua. ʻEiki, ʻoku ʻikai taau ke ke hāʻele mai kiate au, ka ke folofola pē, pea moʻui ai. Ngaahi lotu faka-Kalisitiane ko e ʻOhomohe ʻa e ʻEiki. Hangē ka ko hono ngāueʻaki he Siasi Katolika ko e Sākalameta ʻa e ʻEiki. Ka ko e fatongia mo e ouau tatau pē. ʻa hono maʻu ko ia e mā, pe ko e pane, pea mo e uaine. Ko e fakatātā ki he sino toputapu, pea mo e taʻataʻa ʻo e ʻEiki. Pea hili pē ko ia hono maʻu ʻe he Kātinale, pea mo e kau tangataʻeiki pātele, tokoni kiate ia he fatongia ko eni ʻoku hoko mai ki he siasi. ʻO ka hili eni, te tau kau atu ki he laka ki he fale ako Tōmasi ʻi loto ʻapiako. Taha ko ia fakatahalahi ʻa e kau lotu tuku, ʻe fakahoko fakatofale pē ia, ʻe pehē ki he polo ko ē ʻa e efiafi. ʻA ia ko e konga pē eni ʻe ua e polokalama 160 te tau kau mai ki ai. Ko e misa fakafetaʻi eni, kuo mei kakato. Pea ka hili ia te tau hoko atu ki he laka ki loto ʻapiako. Kei fakakakato ʻa e ngāue ko ia. Fakamāʻopoʻopo ʻo e ngaahi nāunau ki he sākalameta. Ke tau lotu. ʻEiki ē, mau fiefia ʻi ho ngaahi sākalameta toputapu. Mau kole atu ki ho ʻaloʻofa ʻi heʻemau fakalāngilangiʻi ʻo e Tāpuekina ko Malia. Tauange ke hoko ʻene tui mo ʻene ʻofa, meʻa ia ke mau loto mālohi ai ʻi lalo ni, mau taupauʻi ʻemau tauhi ʻofa ki hoʻo ʻAfio mo e ngaahi fekau, ʻemau feinga atu ʻi he pale ʻo e moʻui taʻengata hēvani. Mau kole eni hūfanga ʻia Sēsū Kalisito ko homau ʻEiki. ʻĀmeni. ʻOku lava ʻetau misa, ʻa mālō ʻaupito kau faihiva, ʻe ʻi ai ha fanongonongo ʻa e kau kolisi tutuku, ʻe ʻikai, mahalo ʻoku mahino pē ʻetau polokalama. Mālō atu ko hoʻomou tokolahi mai ʻi he ʻaho ni, naʻa ku pehē pe fēfē ʻetau tokolahi, ka ko eni kuo maʻu pē tokolahi ʻaupito he pongipongi ni. ʻOku ou tui mahalo ʻoku mahino pē hokohoko ia mo Facebook foki mo meʻa kuo ʻosi mahino. Te ʻi ai ha fanongonongo hili. Fakamālō atu pē ʻa e lava ʻetau faihiva, kātaki lelei ʻetau liturgy, kae ʻumaʻā e kau fakahoko fatongia, pōlotu, kae ʻumaʻā e kau lau kole, ʻa e meʻa feilaulau, mo e kau lau folofola, fakaʻofoʻofa ʻaupito ʻetau liturgy, kātoanga ʻEiki, ʻEiki kau pātele. ʻIkai ke u lava lau fakahingoa atu ki ai ʻū fofonga ʻene kau pātele, kau kolisi tutuku pē, nau misiona nautolu ʻi muli. ʻA ko eni ʻoku nau ʻi heni, Viko Manu, Lōpeti, ʻo Sipiliano. ʻO Sipiliano ʻenau, ʻe ke fakamanatu hono hingoa ko haʻu pē ʻAlasaima mahalo kiate au. Kau pehē fiefia mo talitali lelei kinautolu. Nau siʻi hā fakaʻofoʻofa atu mei muʻa ni siʻi hili misiona ʻi muli. Mālō hoʻomou lotu mo hūfaki kinautolu. Fānau ʻoku ʻi heni mo Vaioleti. Siʻi heni kau kolisi tutuku pē ʻApifoʻou ʻoku nau ʻi muli. ʻOku ou tui te tau toki hoko atu ki ai, fepōtalanoaʻaki mo kinautolu, kae ʻumaʻā kimoutolu lava mai mei muli, ʻi he toenga atu e kiʻi polokalama e ʻaho ni, kae ʻumaʻā e efiafi. Ke tapuhā ʻa e huafa ʻo e ʻEiki. Ko e huafa pē ʻo e ʻEiki ʻoku ne fai tokonia kitautolu. Tauange ke hifo mai e tāpuaki ʻa e ʻOtua Māfimafi, ko e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻEiki mālie, ke mou ʻofa mo tauhi ai pē ki he ʻEiki. ʻĀmeni. Kakato ia ʻa e misa fakafetaʻi 160, akoako ko e Kolisi ʻApifoʻou. Pea, ʻio, fakahoko atu pē mo e fakatonutonu ʻetau polokalama, tā ko e ʻoku ʻikai ko ʻApifoʻou te ne fakakakato ʻa e ngaahi polokalama ʻa e kau ʻOtu Tuku, ngaahi akoʻanga, ngaahi kātoanga ko ia 2025, ko Takuilau te nau fakakakato ʻa e kātoanga ʻa e ngaahi ako ki he taʻu 2025 ʻi he uike kahaʻu ia, ʻo hangē pē ko e meʻa ʻa e Kātinali. Ka ko e 160 eni ʻa ʻApifoʻou, tau ʻi he ʻaho ni, ʻo tau ange ni ʻa e taki lelei atu e polokalama ki he kau ʻOtu Tuku, pea mo e Tonga kotoa ʻoku tau kau fakataha ʻi he fakamafola ko ia ʻo e ʻaho ni. Ko e misa fakafetaʻi ʻo e ʻaho ni, fakahoko pē ia ʻe he tangataʻeiki Kātinali, Kātinali Mafi. Ko ia ko e konga hono ua e fakamafola te tau hoko atu ki ai ʻi he Facebook ʻa ia, ko e Laka Fakatouako, mei heni ki he loto ʻapiako ʻApifoʻou, pea mo e faleako Tōmasi. Pea ʻe tatau leva mei ai e fatongia ʻanai, ko e polokalama fakataha lahi ʻa e kau ako tutuku ʻe fakalotofale pē ia, pea pehē ki he polokalama ʻo e polo ʻa e efiafi. Kae, ʻio, kiʻi foki siʻi atu pē hē Mikaela, kae fai ha feinga ke kau atu e laka heʻetau polokalama. Mālō. Taha, ua, tolu, taha, ua, tolu. Taha, ua. Taha, ua, tolu. Ua. Taha, ua. Ē? Sai taimi. Lele pē mai ka pē ai ke mā, ē? Ok, pito mai meʻa ʻoku polokalama. Panga pē ʻi he angatonu. ʻOsi, ē? Ē? Ko e holo ua e polokalama. Hoko atu ki he laka fakatoʻu ako. ʻA e ngaahi toʻu kehekehe ko eni ʻoku nau kau mai ki he laka fakamanatu e taʻu 160 ko ia ʻo e akoʻanga ʻapi foʻou. Ko e laka ko eni mei he falelotu Malia Tupu ʻImakulata, ko e Tamaufanga, ʻo fononga fakahihifo ai ki he ako lolotonga, ʻapiako ʻapi foʻou ki he faleako Tōmasi. Kau ifi pē eni e akoʻanga, ʻamanaki ke nau taki ko ia ʻa e laka ʻi he houa ni. Ko e kau ako tutuku eni hoko mai he kau ifi. Ko e palesiteni lahi eni ako tutuku, Polotu Fakafanua Paonga. Kau mai kau fineʻeiki, kau kai pē ke tau fiefia, kau mai ki he laka ʻi he pongipongi ni. ʻOku ou tui pē, ʻoku tui fio pē ngaahi toʻu ako. Kau fakataha eni mo e taha e kau ako tutuku. Soane Vauta Fifine Fifita. Soane, fai muʻa haʻo kiʻi fakamatala ki he polokalama ʻa e ʻaho ni. ʻA e ngaahi fakaongoongoʻi ki he aʻusia taʻu 160 ko ia akoʻanga. Mālō atu. Mālō ʻaupito pē. Pea ʻoku lelei ʻaupito pē. Tātanga ʻaho ni, tātanga ia, fakafetaʻi ko e misa. Lava kakato taʻu 160 e Kolisi ʻApifoʻou. Ko e lava e misa he ʻaho ni pea ko e laka fakatolu ako pē eni ka meʻa pē tokolahi. Toenga mai tō ani lahi ʻaupito e ngaahi kine. Siasi mo e fonua e ngaahi meʻa kehekehe. Ke fakaʻilonga. Kae totonu ke fakaʻilonga eni ʻaho Sāpate, Sāpate, ko e ʻaho fiefia ia, feast day ia, Kolisi ʻApifoʻou, ʻi ʻEpeleli, ka naʻe hoko ia pea mo e hala e Tuʻi Tapu. Ko ia. Pea naʻe matolo e meʻa kātoa ki Tīsema ke toki fai hono kātoanga ai ka ko ia eni. Ko e lava eni e misa fakafetaʻi. Pea tau hoko atu eni ki he laka fakatolu ako. Pea aʻu ki ʻApifoʻou, fakataha mo e fakataha fakakolisi, fakataha lahi ʻa e Kolisi Tutuku pea hili pea mālōlō ai pē. Fakaʻosi leva ki he efiafi, efiafi ki he kolo. Ko e taʻu 160. Ko e kātoanga ia. Kapau ʻoku fakaongo pē ha niʻihi kau ako tutuku, nau fekau pē he polo, ʻe fakaongo polo ki fē? Fakaongo e polo ki he holo Pātesio mo Sesofele Kakala. Kamata he 6:30, ʻi ai pē mo e pā ai, ka ʻoku mafeʻunga pē ko e tau hoko pē tahataha ko ʻene mātuku ia. Teuteu e ʻaho tapu. Ia. ʻAu ki meʻa taha, ʻi ai taha ʻi Pelea mei ke hoko mai ke ngalu pē, ia, ko e toʻu ako ʻene taʻu 70. Ia, ki lea, ʻoku tonga lai. Ok. Ko kimautolu, 1970, 71, Saint John High School. Taimi naʻe kei mavaeua ko ē ʻo Saint Mary on the other side and Saint John, ka ko ia, ʻikai ke fuʻu tokolahi homau kau laka, mai, mai. Nau kei lava lue. Mau tolu pē, mau kei lava hake mau. Aʻu pē ko ē ki ʻApifoʻou, ko e taimi mau ui. But anyway, love to everybody that's watching from America, Australia, New Zealand. Someone speak. Haʻu pē ki mui ni. Haʻu pē ki mui ni. Ulu mai pē toʻu ako ko eni he tuʻa. Ko ia. ʻOfa atu ki he ope mei he 1974. Mautolu eni mau kei fai fatongia atu pē. Ongo taʻe pātele, ʻo na hine tāpoʻou mautolu. Mau ʻofa lahi atu. Ko e niʻihi homou kau toʻu ako, fetala ka homou ʻofa. Mou manatu ki ai. ʻOfa Kanakini. ʻOfa atu Kanakini. ʻOfa atu kia Losa Pongi. ʻOfa atu kia Petelo Vivili, Mele Latai. ʻOfa atu kia Aotearoa. ʻOku kei moʻui pē. ʻAositelēlia. ʻAositelēlia. Singapore. Sister. Ako Sister Monica. Ko e toʻu ko eni ko e Mileniume Taʻeʻiloa, toʻu ʻe hoko mai. Tau, tau lava. Mālō. Pau fokata la kau lava sempita. Toʻu pē ka Frank Mateo ko sponsor. Sio la pē. Tau pē tia moʻoni ʻe ula laka ʻi muʻa. Tau pē tia moʻoni ʻe. Mate laivi, miute laivi, e kai ngā lea ko eni. Palesiteni, ke palesiteni e ke la tea. Ai, ko e kakato ko e kei tuka lahi ai. Ko e hingoa ko Kalapasi Sipuna au kei fatai. Mālō pē mo ʻofa ki he ngaahi feleni ʻe kei ako. ʻIo. ʻAlu tala ko mua ki. Fai mo kai moʻui mei pē naʻe tanu ʻaneafi ka naʻa ne vaku pē ia ia. Ko e ka pē ne hiva ua hiva hai. Faleako Thomas. Ko e ʻaho ko e lea mai ki heʻetau polokalama. ʻE ngalu pē. ʻOku ou tui ʻoku ou mātā mai mo kau tau ako, ʻoku ʻi ai e ʻuhi hena mahalo ʻoku ʻikai ke toe lava ke tau lue. ʻIa ko e ngaahi fakaʻatā fakaesino. Kei fiti pē ngaahi tau ako ko eni. Ko e lue eni mei he ako, mei he falelotu Malia Tupu ʻImakulatā. Ko e laka ki he faleako Tōmasi ʻi loto ʻapiako. Tau ako eni ʻe 1993, 1998. Mālō Kāsia, ʻaloʻofa atu. ʻofa te tau laka ki loto ki he Tēvita. Ako lolotonga. Hangē ko ʻetau talanoa mei he falelotu Malia Tupu ʻImakulata ʻo ʻapongipongi ko ia. ʻI he kamata ko ia e akoʻanga ni. Sāsione, Sangata Soane, Sangato Soane, pea mo Sangata Malia Sāmele. Ko ʻApifoʻou ia. Ko ia te fakamatala pē he taha kau totoku. Soane Fifita. Ko e ngaahi poloseki. Ko e ngaahi poloseki akoʻanga. Ko e fā. Ko e fai kiʻi fakanimamaka ange, fengāueʻaki. Pā e ako lolotonga. Pā e ako totoku. Siofaki e ngaahi poloseki, fengāueʻaki e ako lolotonga. Ka kuo papaki mai e kau taupenga ia ʻi shortcut. Ko e angi mokomoko. Ngaahi lalo kāsia ko eni ʻa Tau ua foki e fale ako Tōmasi. Pea ka ʻoku tokoni ke nau kiʻi afe lalo kāsia ʻo kiʻi mānava ai. Fakahili eni ʻe hoko atu ki he fakataha lahi AGM. Kau ʻoku tuku e kiʻi fakatofale pē ia. Pea ka tā tuku ʻaki ʻa e polo ʻa e efiafi. Fakahoko pē ia ki he holo Pātele Sio Fīnau mo Seso Felekakala. Holo pē ko ia ʻApifoʻou. Taha ko ʻoku tuku mo meʻa mai ki ai. Lava mo e vite toutou ko Famasino he ʻaho. Fakamolemole. Fakahoko mai muʻa ho hingoa ki he meʻa faitā. Mo mou toʻu ako. Toʻu ako Millennium ē. Pule, hoko mai ho hingoa mo hoʻo tau ako. Telia naʻa ku sio mai ngaahi maheni mei Tōpulea. Tevita Paea. Tevita Paea. Ngaahi hingoa mo tau ako telia. Tau ako te 92. ʻAho ko ē kuo aʻusia e 160. ʻOku ou fiefia. Aʻu mai ki he ʻaho ko eni. ʻI ha niʻihi he tau ako kuo fuoloa taʻu ʻoku ke fefulingaki, ke maʻu pē haʻo ʻofa mo haʻo pōpoaki kinautolu, nau meʻa mai pē mei Tōpulea. ʻIo, ʻoku maʻu pē ha talamonū kinautolu. Neongo ʻikai ke mau kakato he mau fakafofonga pē ki Tonga ni, ʻai, ua. ʻO ia. Mālō Tevita, talamonū atu ki he hokohoko atu e kātoanga e ʻaho. ʻOfa atu. ʻOfa atu. Malia Tupuimakuaka Cathedral Jubilee 2025. Ko Frank Mateo eni mo e tau ako ko eni. Frank, ka ha kiʻi pōpoaki ki he ngaahi tau ako teʻeki ai ke nau lava mai ke mou kau fakataha he kātoanga. Ko e ʻaho mahuʻinga foki eni, ʻaho 160 kolisi. Ko e ʻaho mahuʻinga ko e tuʻo taha foki eni haʻu. Teʻeki ke toe tuʻo ua. Tuʻo tolu kae taimi e fakalaunoa ʻi he ngaahi mokopuna haʻa. Naʻe kau ʻe nau kui he laka ko e taʻu 160. Ka lahi pē ko e fakatokoua ka mau fakatuafine he ope. Kapau ʻoku lau masino, ko e tokoni mai ki ʻapi. Ko e tokoni. Ko e tokoni. ʻE lau ʻaupito ia ko e kesi heni pē ko ia. Naʻe meʻa e Kātinali ʻanenai ki he ngaahi poloseki mou fakaʻamu ke ala mai ai e kau ako tutuku. Ke kiʻi lave mai ki ai. Ko ia, ko e tuʻu taimi ni kuo meʻa ke tau faʻaki tau mataʻu, ka falelotu motuʻa, naʻe fakamonū. ʻA ia ʻe hoko ko e fale music center. ʻA ia holoki ka ʻa ia ko e music center. ʻE langa leva e, pea tuku leva Malaki Misi. ʻE langa e falelotu foʻou, kapela foʻou. ʻOku ui e Katolika ko e kapela. Falelotu leva ko e kapela. Ko e kapela ko e langa ke tuku ko e Malaki Misi. Ko e ʻuhinga la naʻe ʻave ke fetuku leva Malaki Misi ko e senitā eni, ʻa e ongo faʻahi. Junior, mo e senior. Ko Sangata Malia, ko Sangata Soane. Ko e senitā eni ko. ʻA ia, meimei maʻu he pīsini, ē? Ko e sino, lele pē ki muʻa ai ki mo sio ko e. Ko e falelotu ʻe tuʻu ai. ʻA ia ko e ngaahi project lalahi ni ʻoku hanga ko. Pea mei ai leva mei tuʻa e music center, pea mei fale e kapela. Ko e motuʻa ni siʻi ko e motuʻa ko e Sivani kia e, sea e, ko atu ko e ako. ʻOku fai e lave, pe maʻu pe te ako, maʻu siʻi. Ke maʻu fānau ako. Ka mei mālisi e te, ʻe ko tui ke lava, ke lava e koe. Ka te fakaʻamu ke maʻu timi. Ke tuʻu pē ʻa e ako ni ke te maʻu fānau sipoti. Ka pehē ke mālisi ʻenau hoko atu. Meimei ko e mālisi ko e fafanga pē mei tamaiki. ʻAlu ki ko e. Pē akoʻanga. Pea fā pē ki ai. ʻAi ke ʻalu kātoa pē ka haku ʻaho ko mata ko Australia ka te. Fā pē ko fakaʻamu ia maʻu. Ko e taʻu ni na pata maʻu ko e fā maʻu. Ko e fā ke he ʻa me ko e tau ako ko e ʻAsiveti ni. Ko ngā nau ako faingataʻa ai ʻa foʻou. Hanga ʻo tafito ki ai ka te kai mo e, pia na ka kai. Naʻe ako e, naʻe kau he meʻa naʻe ako lahi ki ai. Ka ko e taʻu ni naʻa mau fai foki e ako maʻu, ka tafito kau siʻi. ʻA ia naʻe meimei toko 100. Ka ko e fai foki e ʻosi fai sivi ko mo toko sivi nola. Kau tuku fiemaʻu pē ke maʻu. Ka ko e kapela, ko e Messiah Center, ko e kitchen, ko e kiako, ko e Mālō ʻaupito Frank, fakamālō atu mei he ngāue ʻoku fakahoko mei he ako tutuku, ko e nakoa e ako lolotonga telia e kahaʻu e fonua, mei he fungavaka Siasi Katolika, Taiosisi ʻo Tonga, Niue. ʻI ai ha meʻa ʻoku ke loto ke fakaaʻu ki he ngaahi kaungāmeʻa, ngaahi feleni he ako, ke manatu ha ngaahi kaungā tangata, ʻoku ke fie tala ki ha fakamonūʻia pē ha Kilisimasi lelei mo e taʻu foʻou, taʻu foʻou, ia, ma taʻu foʻou. Makino ua e manatu lelei ke taʻu 160. e ako ʻa e lotu Katolika pea toki haʻu ki he ako. ʻOfa atu ki he ngaahi toʻu ako kotoa pē. He ʻoku mau tuli he mau ako, ko e tausi pē ʻa e tiakoni. ʻA ia ko e 86 ko Patone kalasi fitu fakamuimui taha. ʻA ia ko e ʻoku ʻi he fā kalasi fitu. Ka hū mai ki he fonua. ʻOku talamonū atu ai, ko e tamai loa mau ko Fred. ʻA ma kalasi fitu fakataha. ʻOfa atu, mau toʻu ako ka matou tai, ko Espa Mas, ko Mas Ua. Ua, ka mau ni mau valu. ʻOfa atu kinautolu ko e lau ke pēsi ʻi he Frank, talamonū atu ki he toenga e polokalama mo e kātoanga ʻaho ni. Mālō. ʻOku ou tui ko e ʻaho fakatuku pē ia e polokalama, pea ko e malanga ko e kau fononga mai ai, mo e kau tangataʻeiki pātele, pehē ki he kau taʻahine taupoʻou, ko e kau lōnuku pē ʻi he faleako Tōmasi, pango pē ko e fakataha lahi AGM ko ia ʻoku ʻamanaki ke fakahoko ʻi he fakalotofale pē ia, pea mo e kau ako tutuku. Hoko atu pē ki heʻenau polo ʻe fakahoko ʻa e efiafi. Ko e ngataʻanga ē ʻo e fua fatongia mei he polokalama makehe 160, kātoanga ko ia Akoʻanga Foʻou. Pea ʻikai ko e ngata eni ʻa e polokalama, ʻe toe hoko atu ki he polokalama ko ia Takuilau ʻi he uike kahaʻu na. Ka ʻoku ʻi ai e talamonū ki he Palesiteni Lahi ʻo e kau ako tutuku, ko Lotu Fakafanua Paunga, ʻa pehē kia Frank Mateo, mo e toenga kau ako tutuku, kau tangataʻeiki pātele, kau taʻahine taupoʻou. Talamonū ko e paʻu ʻa Kilisimasi fiefia, taʻu foʻou monūʻia, ʻe fakamālō atu pē ngāue ko e 7.5 FM, ʻe fakahoko e fakamafola mo e ngāue ko ia ʻo e ʻaho ni. Ko e misa fakafetaʻi ʻi he ʻaho ni tataki pē ia ʻe he tangataʻeiki Katinali, Katinali Uini Mafi. Fakafofonga atu e kau ngāue ʻaho ni ʻi he lea mo e ʻata ʻetau peesi Facebook, Tupou Lea, pea pehē kia ʻAlekisānita Pita Takafua, mei he ʻenisinia ʻa e ongo, hono tuku atu heʻetau letiō, ʻi he ʻata e tanga tohi. Ko e tuʻa fakahoa ʻa Pau Kanoata, ʻa mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, ke mou meʻa ā.